Hola, estimados interesados. Hoy hablaremos del bloque de cardiología. Sobre todo hablaremos de soplos y ruidos, que lo preguntan frecuentemente en el examen MIR. Pues existen dos tipos de soplos. Soplos de eyección, que están relacionados con letra R, son raros, rudos, graves y se escuchan con la parte más gruesa del fenedoscopio, que es la campana. Y otro tipo que son soplos de aspiración relacionados con letra F, porque tienen este ruido tipo, son frecuentes F, flojos F, y también se escuchan con la parte más floja del fenedoscopio, que es la membrana, ¿no? Tenemos que memorizar una regla mnemotécnica para poder relacionar los soplos con las patologías cardíacas, sobre todo estenosis e insuficiencia, con esta letra Z que está dibujada aquí. Y en este orden iremos estudiando. La regla mnemotécnica es apúrate muchacho. A de aórtica, válvula aórtica, P de pulmonar, T de tricúspide y muchacho de mitral. Entonces, en primer lugar, hablaremos de soplos sistólicos, que pueden existir en caso de estenosis aórtica y pulmonar e insuficiencia tricúspide y mitral. En caso de estenosis aórtica y pulmonar, este soplo tiene forma romboidea y está entre primer y segundo ruido, ¿no? En caso de insuficiencia, es un soplo holosistólico de la misma intensidad durante toda la sístole, perdón. Y en caso de insuficiencia mitral, es igual o puede ser decreciente. Para memorizar eso, tenemos una regla mnemotécnica que se llama SEPAMITO. S de sistólico, soplo sistólico, E de estenosis, P de pulmonar, A de aórtica, estenosis pulmonar aórtica, y mito, I de insuficiencia, M de mitral y tricúspide de T. Y O nos ayuda a recordar de que en caso de insuficiencia mitral y tricúspide, los soplos son holosistólicos durante toda la sístole, ¿no? Vamos a ver soplos diastólicos. Soplos diastólicos también existen en caso de insuficiencia aórtica y pulmonar y en caso de estenosis tricúspide y mitral. Estos soplos van con letra D, después de segundo ruido, como vemos aquí en este dibujo. Igualmente que aquí, después de segundo ruido. Son soplos en caso de insuficiencia aórtica pulmonar decrecientes protodiastólicos, en principio de diástole. Y en caso de estenosis tricúspide y mitral, son soplos, en caso de estenosis tricúspide, es un soplo creciente telediastólico al final de diástole. Y en caso de estenosis mitral, es un soplo que puede tener doble sentido. Puede ser decreciente protodiastólico o creciente telediastólico al final de diástole. Tiene forma de pesas, ¿no? Para recordarlo, tenemos otra regla para los que tienen una mente pervertida como yo, que se llama mete después para allá. Mete significa E de estenosis, M de mitral. Aquí E de estenosis, T de tricúspide. Después, porque es después de segundo ruido, ¿no? Así que diastólico, D con diastólico. P y A, pulmonar y aórtica. La palabra allá tiene doble L, que significa después de segundo ruido, y puede significar letra I, que se llama insuficiencia para aórtica y insuficiencia para mitral. No, insuficiencia para aórtica y insuficiencia para pulmonar, ¿no? Ahora veremos los ruidos. Existen 4 ruidos. El primer ruido, segundo, tercero y cuarto. Los ruidos nosotros estudiaremos de una manera diferente que los soplos. ¿Y por qué? Para eso los estudiaremos
en este sentido. Es decir, contrarreloj. Porque el primer ruido se debe al cierre de válvula mitral, luego tricúspide, y segundo ruido de válvula aórtica y válvula pulmonar. Así que tiene forma contrarreloj, forma C, ¿no? Entonces, vamos a ver qué pasa con los ruidos. El más frecuente pregunta el segundo ruido, tercer ruido y cuarto ruido. Segundo ruido puede ser desdoblamiento. ¿Qué es desdoblamiento? Puede ser que siempre el cierre de las válvulas sucede en este orden de que primero mitral, tricúspide, entre ellos existe una pausa, ¿no? Un tiempo. Y también en caso de segundo ruido, primero aórtica y luego pulmonar. Existe una pequeña pausa entre ellos. Y en caso de desdoblamiento fisiológico, cuando nosotros inspiramos profundamente, entonces aumentamos la precarga del ventrículo derecho y entonces le cuesta más expulsar la sangre hacia la arteria pulmonar. Y existe este desdoblamiento fisiológico que aquí yo enseño con este dibujito. Pero desdoblamiento patológico existe en caso de fallo de ventrículo derecho. Puede ser por el fallo de conducción, ¿no? Bloqueo de rama derecha, y entonces hay un desdoblamiento patológico. O en caso de estenosis pulmonar, hipertensión pulmonar, o también lo llaman también segundo ruido amplio y fijo en caso de una cardiopatía congénita, que es la CIA, comunicación intraauricular. También existe otra patología de segundo ruido que se llama desdoblamiento invertido. ¿Qué es esto? Desdoblamiento invertido cuando el cierre de válvula pulmonar sucede precozmente o antes de la válvula aórtica. Y entonces, ¿a qué se debe esta patología? Desdoblamiento invertido. Al fallo del ventrículo izquierdo, que tarda en expulsar la sangre y tarda en cierre de válvula aórtica. Esto puede suceder en caso de bloqueo de rama izquierda, presencia de extrasístoles ventriculares, estenosis aórtica que dificulta la expulsión de la sangre hacia aorta, y puede ser en caso de fallo de ventrículo derecho con hipertensión pulmonar. En este caso sucede un cierre de válvula pulmonar precozmente. Tercer ruido y cuarto ruido son ruidos diastólicos. Tercer ruido es protodiastólico y cuarto es telediastólico. Tercer ruido se debe a una caída brusca de sangre desde la aurícula izquierda hacia el ventrículo izquierdo. Y entonces puede ser fisiológico en caso de embarazo o en los niños, y puede ser patológico en caso de anemia, insuficiencia cardíaca, insuficiencia mitral, hipertiroidismo, pericarditis constrictiva. Todas estas patologías están relacionadas con sobrecarga de aurícula izquierda que mantiene más sangre de lo normal, con lo cual sucede una caída brusca, la que produce este tercer ruido, ¿no? En caso de insuficiencia mitral entendemos que si el ventrículo izquierdo expulsa sangre en vez de hacia a la aorta, expulsa hacia a la aurícula izquierda, entonces queda más cantidad de sangre para el ciclo siguiente y sucede una caída brusca, con lo cual produce un tercer ruido. En caso de cuarto ruido se debe a contracción auricular y es un ruido que es patológico y no puede ser fisiológico, porque cuando hay una cantidad de sangre que queda en la aurícula y que necesita una ayuda de la colaboración de aurícula izquierda, que es la contracción. Y cuando hay rigidez del ventrículo izquierdo, entonces aurícula izquierda trabaja más de lo normal y puede producir este ruido. Esto sucede en caso de estenosis mitral, estenosis aórtica, porque queda más sangre retenida en ventrículo izquierdo,
en caso de hipertensión arterial y también en caso de miocardiopatía hipertrófica. Hemos hablado de desdoblamiento, ¿no? Ahora hablaremos también un poquito lo que es disminución aumento y disminución de intensidad de ruido. En caso de primer ruido, esto puede suceder permanentemente en caso de estenosis mitral o periódicamente en caso de bloqueo auriculoventricular. O fibrilación auricular. Aumento de segundo ruido puede suceder por alteración de componente aórtico, hipertensión arterial, o por alteración de componente pulmonar, que es hipertensión pulmonar. Disminución de primer ruido sucede en caso de alteración valvular o miocárdica, insuficiencia mitral, infarto, miocarditis y mala transmisión del sonido, pericarditis con derrame, enfisema u obesidad. Disminución de segundo ruido sucede cuando hay alteración de un componente aórtico, estenosis e insuficiencia aórtica graves, y pulmonar, estenosis pulmonar, por alteración de los componentes miocarditis y infarto, o por mala transmisión del sonido es pericarditis con derrame, enfisema u obesidad. De todas formas, yo os dejo este video también con posibilidad de descargar esta hoja en PDF formato en mi blog, que se llama deniscrack.wordpress.com. Y muchas gracias por vuestra atención. Cualquier pregunta o sugerencia me podéis comentar en mi blog, dejar un mensaje y con mucho gusto os contestaré. Hasta pronto.